Madzulo abwino alero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Bungwe la Blantyre Water Board lati lipitiriza kupereka madzi a ukhondo komanso kuonjezera mphamvu yopereka madzi m'madera osiyanasiyana a mu mzindawu. Boma lalimbikitsa akatswiri ochita kafukufuku ndi luso la makono kugwiritsa ntchito kadaulo wawo kupeza njira zokhazikika ku mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Ndipo boma lati posachedwapa liyamba ntchito yopeza makontraktala okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Kalunga. Munkhani yathu yoyamba, bungwe la Blantyre Water Board lati lipitiriza kupereka madzi a ukhondo komanso kuonjezera mphamvu yoperekera madzi m'madera osiyanasiyana a mu mzindawu. Mkulu wa Blantyre Water Board Yeremia Chihana wanena izi ku Nguludi m'boma la Chitazulu pamene anayendera likhubu la water supply plant ndi kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ni Nixon Malemya koma imwe akuwerenga ndi Themba Mwale. Achihana ayamikira boma la India chifukwa chothandiza popereka madzi a ukhondo kuchokera ku Chiladzulu, ndipo ati ntchito iyi ithandiza kwambiri kuonjezera madzi m'madera ena boma la Blantyre. Malawa ndi malo ofunikira kwambiri. Madzi alira shiye river madzi kutabere ku Blantyre kunooneka mpaka kwambiri chifukwa makweza na mtunda. Pamene kuku mtunda wake ndocheka maso malo amene kuchokera ku shiye river kukanira kufika ku Kulimbe Bango Mpingo kunoko kutakocheka kufika ku Mpingo. Kubera kwa kazembe wako ili kutofunika kwambiri. Kama chiramba wana na chichandiza project iyi ya India. Maso wa kisasa kuti ni president wa Professor Arthur Peter Mutharika kuna circulate in October 2019 kuma aboyaso pa chiri kuzota abule sa upangiro wa mtundu wanje kama feo chike simenanga tutandize chikao otoka kwambiri kuna project iyi Minister Finance kuboma ya Indian government feo ni otokoza kwanza kwa India kuzera mwaka zambo wa India kutandiza mtundu wa Malawi kuzitandima zabu kubera kwao ni kupanisa chivundikishi kusokero kusobi. Kazembe wa dziko la India ku Malawi Amaralam Guja wati boma la India lipitiriza kuthandiza ntchito za chitukuko cha madzi ku Malawi mogwirizana ndi boma la Malawi. Likhubu la water supply plant inayamba kugwira ntchito mu 2019 italandira ndalama kuchokera ku boma la India. Projekiti imapereka madzi malita 20 million pa tsiku kwa anthu pafupifupi 35,000 m'madera a Machinjiri, Bangwe, Limbe, Mpingwe ndi Kachere. Ofesi ya kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi yati ndiyokhutira ndi ntchito yosintha miyoyo ya amayi achepere yomwe bungwe la Go Fund a Child Girl likugwira mdera la mfumu yaikulu Bwana Nyambi boma la Mangochi. Mmodzi mwa nthumwi zochokera ku ofisi a Katla Peters anena izi atayendera zina mwa ntchito zotukula amayi zomwe bungweli likukwaniritsa ndi thandizo lochokera ku ofesi ya kazembe wa ku Iceland. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Patatha miyezi yochepa, magulu a amayi achichepere atalandira ndalama zochitira ntchito za malonda zosiyanasiyana zotukulira miyoyo yawo pachuma mdera la mfumu yaikulu Bwana Nyambi m'boma la Mangochi. Tsogolo la amayiwa layamba kuoneka pamene ena tsopano akukwanitsa kusoka zovala ataphunzira lusoli, pamene ena akuweta mbuzi pokonzekera kukhala odzidalira pachuma. Polankhula atayendera gulu loweta mbuzi la Nangapoche komanso Jeramu yomwe ikuchita zosokasoka mderalo, mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi ya kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi Katla Peters wati ndi okondwa ndi chisankho cha ntchito zotukula miyoyo chomwe amayiwa asankha, chomwe anati chili ndi kuthekera kosintha miyoyo yawo komanso ndi chokhazikika pamene akuphunzira kukhala odzidalira. Mmodzi mwa asungwana omwe akupindula nawo pa maphunziro osoka zovala Hilda Milanzi yemwe gulu lake linalandira ndalama zokwana 6 million kwacha mgawo loyamba la ndalama zomwe akuyembekezeka kulandira, wati tsogolo lake layamba kuoneka pamene tsopano wayamba kukwanitsa kusoka zovala zomwe zidzamuthandize kukhala ndi chochita pa moyo wake. Moyo umene tinalili limasauka chifukwa choti mamuna amene anandipasa mwanayo anandithawa. Panopa ukwanitsa china chilichonse kutsoka.
pothirapo ndemanga pa ntchito yomwe bungwe la GoFund a Girl Child likugwira yomwe ndi ya ndalama zokwana 70 million kwacha zomwe ndi pafupifupi 34,740 euros. Mkulu wa bungweli Prudence Chavula wayamikira ubale wabwino omwe ulipo pakati pa anthu akudera kuphatikizapo makolo a asungwana omwe ali m'maguluwa. Taona zazikulu kwambiri zimene akuchita atsikanawa zili mndondomeko yake mmene zilingalira kumambiriro komanso akupanga malingana ndi mmene anasankhira ma business awo adaphunzitsidwa kuti ma business mapanga motani. Taona amene akupanga ngati za ulimi wa mbuzi kuti agula ndithu khola apanga ayambapo enda ndi masomphenya awo kuti kubwera kwazitha kugulitsa angakhalenso mwina kumapatsana zikamaberekana kuti banja lina lilonse litokhala ndi mwina mbuzi zoti zitakwathandiza pa nkhani zachuma pa khomo pawo. Kubweranso kuno kwa Jiramu tionanso atsikana akusoka. Atsikana ambiri kwa Jiramu kuno ndi atsikana oti ali ndi ana ali pakati pa zaka 15 to 19 koma ali ndi ana ambiri ena amapita skulu ena sapita skulu. Nde kuti tichepetse mavuto awo tikuwaphunzitsa kusoka owichi kusoka kuja ndi chinthu ena kuti chimatenga nthawi and akaphunzira luso lija akhala kwa nthawi yayitali. Pakadali pano gulu la Nangapoche lili ndi mbuzi 15 zomwe zikuyembekezeka kubweretsa phindu pakatha chaka chimodzi, ndipo asungwana omwe akuphunzira kusoka akuyembekezeka kuti aliyense akhala ndi makina osokera zovala kuti adziwathandiza kupeza ndalama pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku akamaliza maphunziro. Nduna yoona za mphamvu ndi migodi a Jean Matanga alimbikitsa akatswiri ochita kafukufuku ndi luso lamakono kuti adzigwiritsa ntchito ukadaulo wawo kupeza njira zokhazikika ku mavuto omwe dziko lino likumana nawo pokwaniritsa masomphenya achitukuko. Amatanga alankhula izi potsekulira msonkhano makamaka wachitatu wa ophunzira engineering pa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS mu mzinda wa Blantyre. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa msonkhanowu Amatanga anati boma ndilokhutira ndi momwe sukuluyi ikupititsira patsogolo ntchito za luso lamakono. Ndunayi inatsindika kufunika kuti sukulu za ukachenjede, boma komanso makampani agwirane manja poonetsetsa kuti mfundo zachitukuko pa ntchito zomangamanga, migodi komanso luso lamakono ndi zogwirika. Nthawi tsopano yafika ona kuti ife ngati boma tifuna tipereke support yokwanira kwa masukulu athu azaukadaulo kuna kuti apange ndithu zinthu zoti tizitha tokha kumalawi kuno kumazidalira kumagula tokha. Zamangulu za machine ziti zonse tizigula kunja. Kumalawi kuno kuti masukulu athu ali ndi nzeru zambiri apanga ma research osiyanasiyana. Komano mwina kapena sitinathe kuti tigwire ntchito limodzi ma university ndi ifeyo aboma kuti tipititse patsogolo nkhani yakupanga zinthu mdziko mwathu muno. Ndiye matsimikizira kuna kuti panopa boma athu la Malawi lipereke ndalama laperekapo kale about 3 billion ku skulu imeneyi komanso ipitiriza kuthandiza kuna kuti ino apitirize ndithu kusula nzeru kuti zinazi titha kumazipangira tokha tisamangoda chilichonse kuchokera kunja. Ndunayi inakhazikisanso buku la sukuluyi lomwe muli ntchito zosiyanasiyana, ndipo wachiwiri kwa chancellor wa MUBAS Associate Professor Nancy Chitera akulongosola zambiri za bukuli. Mene mumu tikunikira zinthu zimene pachizungu timati practical, zinthu zogwirika zona kuti munthu akhoza kuona kuti zimene zachokera mu research, zimene zachokera mu kafukufuku muja ma areas ake amene wawa onena kuti kodi dziko lathuli tingalithandize bwanji, lingapite patsogolo bwanji mokhudzana ndi engineering. Tikati engineering iyo pali ma areas osiyanasiyana, kaya tikamba za zomangamanga, kaya tikamba za misewu, tikamba za manyumba, tikamba zinthu zonse zokhudzana ndi engineering zija zili mmene mumu. Mmodzi mwa akuluakulu omwe anayitanidwa ku msonkhanowu, Professor Innocent Musonda asukulu ya ukachenjede ya Johannesburg ku South Africa auza MBC kuti maiko a mu Africa ali ndi kuthekera kokwaniritsa masomphenya achitukuko kupyolera ku ndalama zomwe amapeza pa iwo okha posadalira thandizo lakunja, pokhapokha atakhazikitsa mfundo zabwino zothandizira ndondomeko zakayendetsedwe kachuma. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi mainjiniya, ophunzira komanso akatswiri ochita kafukufuku pa ntchitozi ndi thandizo la ndalama zochokera ku Ejenco, Eskom,
MACRA komanso Construction Industry Regulatory Authority CIRA. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Bata labwerera maboma a Nsanje ndi Chikwawa kutsatira boma litalowelerapo pophunzitsa anthu zakuipa kutengera lamulo m'manja mwawo. Izi zili chomwechi pamene anthu ena m'maboma awiriwa amanena kuti ziwalo zawo zobisika zasowa m'matsenga zomwe zinayambitsa zipolowe. Poyankhula ndi MBC, phungu wa nyumba ya malamulo ku boma la Chikwawa Ilyas Karim anati tsopano anthu akuchita ntchito zawo za malonda komanso akukhala mopanda mantha. Chisomo break wafika nzambiri mu ripoti ili. Akarimu anati nkhani zokhuza kusowa kwa ziwalo zobisika za abambo zomwe anthu ena amafalitsa zinabweretsa mantha komanso kusokoneza ntchito za malonda kwa anthu okhala maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Iwo anati pakadali pano bata labwerera ndipo anthu akuchita ntchito zawo za malonda komanso kugwira ntchito zosiyanasiyana mopanda mantha. Ine ndifuna kuthokoza kwambiri boma uyatsogoleri wa dziko lino Profesa Asapita Mutharika chifukwa cha ntchito yayikulu imene agwira. Pachiyambi anatumiza apolisi motsogozedwa ndi ofisi ya Inspector General, taonapo a Deputy Inspector General kugwira ntchito kubwera okha, komanso sanasire pompo mpaka na nduna zokwana 5 zabweranso kushire vale kuzapereka awareness, kuzatsindika komanso kuzagwira ntchito ndi magulu osiyanasiyana, mafumu, ife andale, amipingo, a business ndi anthu ena. Tikunena pano ntchito imeneyo watha kulibeso, ndefe tikuthokoza kwambiri boma pa approach imene yatenga. Ndipo mawu ake mmodzi mwa anthu omwe amayankhulako ku nkhani za ndale komanso za chuma mdziko muno Amavuto Bamusi wayamikira boma chifukwa chochita machawi poonetsetsa kuti nkhanizi zatha. Abamusi anati momwe boma lagwirira ntchito pofuna kuthana ndi ntchitidwewu zathandiza kuteteza miyoyo ya anthu komanso kuthana ndi ntchitidwe ofalitsa uthenga wabodza. Chilinganizo chomwe chachitika ku chigwa cha Msonja wa Shire, kulowa Shire, kumene nduna zingapo ndithu zinatengana ndi kukapangisa msonkhano kulankhula anthu kumeneko, ndi chilinganizo chofunika kuchiyamikira kwambiri. Pamenepa boma pofunika kulitamandira chifukwa izi sizichitika kawiri kuti nduna zingapo kutengana pakamodzi ndi kukawalankhula anthu pakanthawi kamodzi. Komanso poonjezera yapo izi kusonyeza mgwirizano ochokera ku magawo osiyanasiyana a boma, ku madepartment komanso masekta osiyanasiyana a boma amene apereka mauthenga ogwirizana ndi ntchito zosiyanasiyana zimene amagwira m'maunduna mwawomo. Zimenezi zikuthangatiranso kupereka uthenga ofuna kutsutsana ndi mchitidwe wa uchiwembu umene wakhala kuchitika ku Chikwawa, ku Nsanje, komanso kuonjezera yapo njira zimene boma yakhala likugwiritsa ntchito polimbana ndi mkhalidwe umenewu ndi njira zofunika kuziyamikira, chifukwa ndikaganizidwe katsopano ofuna kuti uthenga uperekedwe momveka bwino anthu onse osangoti okhala ku Nsanje ndi ku Chikwawa okha, komanso ku dziko lonse la Malawi. Mwachitsanzo tinaona ndithu mmene ndunazi zinakakumana ku Nsanje kuti panalinso masewera a mpira. Zimenezi zabwino zimenenso zimathandizira kuwakokosa anthu kuti mauthenga akamaperekedwa okhuzana ndi mchitidwe wolimbana ndi mkhalidwe osakhala bwino, uthenga uja umamveka bwino. Masiku apitawa nduna ya zachitetezo cha mdziko apita Mukhito inatsogolera nduna zinayi maboma a Chikwawa ndi Nsanje ngati mbali imodzi yophunzitsa anthu kuti asamatengere malamulo m'manja mwawo ndipo azitsatira malamulo, komanso pazikhala kukambirana pamene pagwa zovuta. Nkhani yomwe pakadali pano zadziwika kuti ndi bodza chabe yokhuza kusowa kwa ziwalo zobisika za abambo yachititsa kuti anthu okwana 3 aphedwe m'boma la Chikwawa ndi Nsanje, ndipo pakadali pano anthu oposa 80 omwe akuwaganizira kuti adachita izi anamangidwa. Chisomo break, MBC, Blantyre. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe la Blantyre Water Board lati lipitiriza kupereka madzi aukhondo komanso kuonjezera mphamvu yopereka madzi m'madera osiyanasiyana a mu mzindawu. Boma lalimbikitsa akatswiri ochita kafukufuku ndi luso lamakono kugwiritsa ntchito kadaulo wawo kupeza njira zokhazikika ku mavuto omwe dziko lino likukumana nawo.
ndipo boma lati posachedwapa liyamba ntchito yopeza makontrakta okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Karonga. Prayer Center and Church presents Malawi for Jesus Healing and Deliverance Crusade this coming 23rd and 24th of May 2026. The power of God is coming to Chitipa, Malawi. Flames of fire in the name of Jesus. For 2 powerful days of healing, deliverance, salvation, and restoration. Do you need a breakthrough? Do you need healing? Do you need God to change your life? Nilikuja kama nabebwa. Nilikuwa nimesikaniwa na mtoto wangu. Leo nimepona. Na wewe leo umepona. This is your moment. Venue, Chitipa Airport behind New Market. Time from 8 a.m. until God says it is done. Come and experience the presence of God through powerful preaching, prayer, miracles and worship. For more information call +265 980 907 117. You are all welcome. takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu madzulo ano. Boma lati posachedwapa lilengeza ntchito yopeza makontrakta okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ukafika ku Karonga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha kumpoto yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndizo mangamanga Ajep Muhango anena izi ku uliwa mboma la Karonga pamwambo oyambitsa misonkhano yokopa anthu ya chipanichi pokonzekera chisankho chapadera ku wodi ya Chirumba. Rodoviko Nyirenda ali ndi zambiri. Poyankhula pa msonkhanowu Muhango ati boma motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ladzipereka kuthana ndi mavuto a misewu omwe dziko lakhala likumana nawo chifukwa chakulekerera kwa zaka zambiri. Iwo anatinso posachedwapa boma lilengeza ntchito yofuna makontraktara okonza msewu wa M1 kuchokera ku Chiweta mpaka ku Karonga. Ntchitoyi ikuyembekezeka kuchitika magawo atatu. Pa nkhani yokonza misewu ya fumbi mdziko muno, Muhango anati boma liwonetsetsa kuti magredara akupezeka madera onse mdziko muno, ndipo ati ku Chirumba ndi amodzi mwa madera omwe misewu ina ya fumbi yakonzedwa kale. Profesa Arthur Peter Mutharika adati lamula kununa wathu kuti misewu yonse mdziko muno imene yaonongeka chifukwa choti boma lapita lija silimakonza tikonzenso. Ntchito imene inayamba milungu itatu yapitayo, choncho makontrata pano ali paliponse kuti tiyambenso kukonza misewu. Misewu imeneyi si yatala yokha yayi, yatala komanso ya madera imeneyi yopanda tala. Chifukwa chake muna muona kunoko bora greda yamba kupala cholinga chake chokuti misewu tikonzenso kuti anthu azimagali moto anthu azina misewu yabwino. Mfumu wa Sambo nayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chothana ndi mavuto ena omwe anthu mdziko muno akhala akumana nawo zaka zaposachedwapa. Mmene anthu nanenera tasangalala ngati anena kuti akatikonzera msewu ndiye kuti iyayi taona kuti iyayi a president ifeso autiona ngati ndi dera labwino. Pakadali pano chipani cha DPP chapempha anthu a muwodi ya Chirumba kuti adzavotere woyimira chipanichi Wilson Dyson Mzumara pa chisankho cha ukhansala chomwe chidzachitike pa 30 June chaka chino. Chisankho chapaderachi chidzachitika kutsatira imfa ya yemwe anali khansala wa wodi pa 23 Marichi chaka chino. Rodoviko Nyirenda, MBC Karonga. Dziko la Malawi akuti likuchita bwino pa ntchito yoyeserera kuchulukitsa mbewu ya thonje pomwe kafukufuku wa ntchitoyi ali mchaka choyamba. Unduna wa zaulimi wanena izi kumalo ochitira kafukufuku kuchitala mboma la Salima kumwe bungwe la AICC molumikizana ndi boma akuchita kafukufuku makamaka ochulukitsa mbewu ya thonje. Austin Fukula ali ndi zambiri. Mkulu woona ntchito za kafukufuku mu unduna wa zaulimi Grace Kaudzu
wati boma likuchita chotheka kuti ulimi wa thonje uyambe kuyenda bwino komanso zibweretsa ndalama zakunja zochuluka. Thekera kulipo tili nazo mbewu zovomerezeka, mbewu zabwino zimene alimi athu angachulukitse ndi kulima thonje limene tidzatha kuperekera kwa anzathu ena amene amagwiritsa ntchito thonje popanga zipangizo zosiyana-siyana kapena ma products osiyana-siyana, kuyesayisa njira zosiyana-siyana kuti kalimidwe kamene katathandiza alimi athu kupeza zochuluka komano ndi kupeza phindu pa ulimi umenewo kuti tikathe ngati dziko kuchepetsa kubweretsa zinthu zakunja. Bungwe la AICC lati mbewu ya thonje yatsika mdziko muno kuchoka pa matani 100,000 zaka zambuyomu kufika pa matani 6,000 mu chaka cha 2024. Mkulu wa bungwe la We Effect kuno ku Malawi, Esther Chirwa, ati nchifukwa chake akuthandiza AICC pa ntchito yochulukitsa mbewu ya thonje mdziko muno. Ambiri anangobwerera mbuyo, ndiyeno chifukwa chake tatengapo mbali kuti mwina tiyesese kugwirizana nawo anzathu aboma kuti mbewu izipangidwa muno Malawi ilimidwe mwina idzakhala yopezekeratu. Motero ndi chiyembekezo choti ambiri amene akubwerera mbuyo makamaka alimi monga azimayi ndi achinyamata nawonso azakhala ndi chidwi kutengapo mbali kwambiri kuti alime mbewu ya thonje. Ndipo mmodzi mwa alimi a thonje Lapson Zidana ati mbewu ya thonje ikudula mpaka kufika 74,000 pa kilo imodzi. Vuto la mbewu muno Malawi ndi chipsinjo chachikulu kwa ife alimi a thonje. Ndipo mukadzionena kuti kuchepa kwa alimi a thonje muno Malawi problem yayikulu ndi mbewu. Chithunzithunzi chimene ndachiona kumene kuja ndikutha kukhala ndi chikhulupiriro ndi chitsikimizo chonena kuti thonje libwerera pakutha zaka zitatu thonje likhazikika m'Malawi monsemo kuchokera pamene paja. Ntchito yoyeserera kuchulukitsa mbewu ya thonje yomwe ikuchitika kuchitara research m'boma la Salima komanso kumakoka m'boma la Somba ikuyembekezeka kufika kumapeto pakatha zaka zitatu, ndipo akazavomereza ndiye kuti alimi a thonje azidzapeza mbewuyo pa mtengo wotsikirapo. Austin Fukula, NBC, Salima. Eni kampani zosiyanasiyana awapempha kuti agwiritse ntchito bwino misonkhano ya malonda yomwe ndiyothandiza mndondomeko zotukula malonda ndi kukweza chuma cha dziko. Nduna yoona za malonda ndi mafakitale Simon Itaye yanena izi pa msonkhano omwe bungwe la anthu ochita malonda la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI linakonza ngati mbali imodzi ya chionetsero cha zamalonda cha chaka chino. Zambiri mulipoti ili la Elin Chimoyo. Bungwe la MCCCI lati likuchititsa misonkhano ya mtundu ndi cholinga chothandiza kampani kuti zipange ubale, kulowa mgwirizano komanso kupeza misika yatsopano kuti zithandize kukweza chuma cha dziko lino. Nduna za malondayi yayamikira MCCCI kamba kobweretsa pamodzi amalonda mu njira ya mtundu, ponena kuti izi ndi mlatho olumikizitsa ndondomeko za malonda ndi chuma ndi anthu omwe akuyenera kugwira ntchito yobereketsa zipatso zake. Zimene zindizothandiza kwambiri chifukwa chimene chitachitike mkatimo ndikuti ma businessmen amene akuchita display zinthu zawo ku trade fair kuja akumana ndikukambirana, ndipo kukambiranapo akhoza kupanga kuti agwirizane kuti agulitse zinthu kwa wina ndi nzake osatiso iwo okhawo, koma zikhoza kutheka kuti akhoza kupeza opportunity kuti ena ake akhoza kudziwa kuti zimene zikupangidwa ndi makampani osiyanasiyana ndi ziti, ndeti kukhulupirira kuti akamatha zimene akukambira nazo apanga ndithu business zosiyanasiyana. Kupatula kukambirana zokhazikitsa ntchito za malonda, Itaye wati zokambiranazi zithandiza kukonza kuthekera kwa ntchito za malonda zomwe zingakhazikitsidwe. Ndipo mtsogoleri wa MCCCI Ronald Ngwira wati ngakhale pali zinthu zingapo zotsamwitsa, koma eni kampani ndi chiongolero cha masomphenya achitukuko cha chuma cha dziko lino. Ngati a chamber tiyosangalala kuti lero tabwera pano kuti tikhale pansi mbali mwa international trade fair ndi makampani osiyanasiyana kumalawi kuno komanso makampani akunja pakati pasuti ndi aboma momwemo kuti tikambisane za chitsogolo cha mabizinesi komanso ma opportunities kuti mabizinesi akunja alumikizane ndi akumalawi komanso katundu amene tikupanga mabizinesi m'Malawi muno athe kupeza misika yakunja.
pamwambowu bungwe la MCCCI linapereka mphoto kwa kampani zomwe zakonza bwino malo awo achionetsero monga Ariply, Irovo, Standard Bank, Puma Energy ndi Invigro. Komanso ofesi ya ukazembe ya dziko la Tanzania yachita bwino mu gawo la owonetsa malonda akunja. Pakadali pano boma latsimikizira ochita malonda kuti lipitiriza kukhazikitsa ndondomeko zokomera malonda mdziko muno. Elinji Moyo, MBC, Blantyre. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ili ndi chiyembekezo kuti anthu ochita malonda pa msika wa Wakawaka ku area 36 atsatira zomwe adauzidwa kuti asamuke kupita ku msika watsopano omwe boma linamanga kutsatira kugumulidwa kwa msikawu mawa walachisanu. Emmanuel Chikonso wadzaniza mbiri mu ripoti ili. Itangotha ntchito yogumula msika wa Wakawaka, nkhope zambiri zinaoneka zokhumudwa, zina zosamvetsetsa chomwe chikuchitika, ndipo ena anali okwiya. Ena mwa ochita malonda anati amayembekezera kuti pakhala chenjezo lomaliza. Mayi Mereza Gwazatha, omwe ndi mmodzi mwa wapampando wa mayi mu msikawu, anati pali chiletso kuchokera ku bwalo la milandu ngakhale konsolo yatsutsa mphekeserazi. Wangani yathu irabwa nkhano da tikambirane nawo anatipatsa notice kuti maliyeka 1 year blow komano panali zimene zinayimitsa ndi Paris plan isamuke amasaoni kuti msikusasedo mato fika unyuko zingana pesa koma sana kuza zina zilizosira ngodawa kuti zimitaonongeka divizo zinthu nobo ndide mtengo obwira kufuka ndalama zose mnakodera katundu ndekuti apa ndalama zose zadani zaonongeka andifo kuzilo kwambiri maika nakucha ndizakuna pasika pano mabanja ambiri amamangiko chokela pasika pano ndipo anthu ambiri madali asika uno koma fone usana beka oni takumbuka kwambiri maika ndimwe. Gulu la anthu lomwe amati ndi lokwiya linayamba kutseka msewu ndi kubweretsa mpungwepungwe zomwe zinachititsa kuti apolisi alolerepo kudzakhazikitsa bata. Komabe mneneri wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe Kate Chintu ati ganizo logwetsa msikawu labwera potsatira zokambirana ndi amalonda awa komanso machenjezo ochuluka oti apite kumalo atsopano omwe ali ku bypass. Achintu ati chiyembekezo chawo nchoti amalonda awa atsatira malamulo ndi kulowera kumalo ovomerezeka. Ndithu kutsimikizirani kuti panalibe chiletso china chilichonse. Ine nkhani inapititsidwa khoti ndipo ndakhoti omweyo anena zokuti palibepo chifukwa choperekera chiletso kuti msika upitirire chifukwa kuti malo omwe pali msikawo pamakhala chipwirikiti komanso unalowa malo kuti ndi malo oyenekera kuti padzadusepo msewu wa M1. Malinga ndi Lilongwe City Council, msika wa Wakawaka umayika pa chiopsezo anthu cha ngozi za pa msewu kamba kuti uli pa malo omwe ndi osavomerezeka mphepete mwa msewu wa M1. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu madzulo ano. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa tsamba lathu la internet la mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi mzangayu Tawson Kamalata. Mwakoma nonse. Mwaswera bwanji nonse madzulo ano yafika nthawi yoti timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera komanso ena a mphepete mwa nyanja. Koma tiyembekeze nyengo ya mphepo yozizira komanso ya mvula ya mawawa ndi yachifunga kupitirira madera ambiri a mdziko muno. Tiyembekezeranso mphepo yamwera kupitirira kuomba mwamphamvu pa nyanja zathu monga nyanja Malawi komanso ya Chilwa ndi tintosa amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitirize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikubwerabe mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zizozizira komanso zachinyontho chochuluka ndithu. Moti usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo kupitirira madera ena a chigawo chakumwera kuphatikizapo nyengo ya mvula ya mawawa pamene nyengo ya mitambo yapatali ikhale kupitirira madera ambiri a chigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Tiyembekezerenso nyengo ya mphepo kupitirira madera ena a mdziko muno. Nyengo imeneyi ikuyembekezeranso mawa mamawa kuphatikizapo nyengo ya chifunga madera ambiri a chigawo chakumwera, madera ena ochepa a chigawo chapakati komanso ena a chigawo chakumpoto. Kudzafunda mawa ndi mulingo okwana 20
kwa Ngabu, Nsanje komanso kumangochi kumatentembekeze nyengo yozizira madera ambiri a mchigawo chapakati. Mawa masana tentembekeze nyengo ya mitambo kudzapitirira madera ena a mchigawo chakumwera kuphatikizapo nyengo ya mvula ya mawawa komanso tentembekezereso nyengo ya mitamboyi madera ambiri a mchigawo chapakati ndi ena a mchigawo chakumpoto. Tiyembekezeranso nyengo ya mphepo kudzapitirira madera ena a mdziko muno. Kudzafunda mawa masana madera ambiri a mchigawo chakumwera monga ku Blantyre komanso kumwanza ni mlingo okwanira 23 chimodzimodzinso madera ena a mchigawo chapakati. Kumatentembekeze nyengo yotentha kudzapitirira madera ena mawa masana monga kumangochi komanso ku Monkey Bay ni mlingo okwanira 28. Mkucha lino la Mulungu tiyentembekeze nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Tiyembekezerenso nyengo yozizira kudzapitirira mdziko muno. Madzulo ano munali ndine Tapiwa Khuta kumutu khanozindikira dziwani za nyengo. Access to healthcare. Now, WHO says that delayed detection, the movement of people, and the ongoing conflict are driving the spread. The situation